málstofuna í málstofaröðinni ábyrgðarkennslu og í dag það Ásgeir Haraldsson sem ætlar að taka til máls og hann hlaut verðlaun 2004, gerir þetta með? Ég held það. Hljómar alltaf mjög sennilega og nú ætlar hann að segja okkur allt takk fyrir. Þakka ykkur fyrir að koma á fyrirlesturinn. Þegar ég fékk þessi kennsluverðlaun árið 2004 þá var ég auðvitað mjög ánægður. Eiginlega var ég bara helviti montinn, svona smá tíma. En svo rann það upp fyrir mér að sjálfur kenni ég ekkert rosalega mikið. Ég kenni ekkert svaklega marga kenni svolítið og alltaf klíniskri kennslu, einhverju umræðufundur og svoleiðis. En kennslan í okkur uppbyggð þannig að það er mjög margir sem taka þátt í kennslunni og við snáttum á því að ég líklega fengi þessi verðlaun miklu frekar sem svo sem fæ að vera í svona forsvari fyrir þann góða hóp. Þá gæti ég ekki verið mjög svona persónlega montinn en ég var svona meira stoltur og það var eiginlega bara betra. En svo allir stendum að fram fyrir því að ég að flytja fyrirlestur afburðakennslu og fyrir fram að fólk sem í kennslufræðum og alls konar svoleiðis og þá veit ég guð mig góður ekkert hvað ég á að segja. Svo ég breytti nafninu á fyrirlestunum, hann heitir Sopranos og svo eins og þið vitið þegar lesið og þekkin ekki að vegi raun kannski eins og ég, ef maður veit ekki alveg hvað maður á að gera eða hvað maður á að segja og er svona óöruggur með audience þá fylgir maður sér á bak við bara eitthvað svona PowerPoint sjó. Það er nákvæmlega það sem ég ætla að gera. Við leiðum svolítið svona, ég vissi ekki alveg hvert ég ætla að fara og útlitið var frekar dökkt og leiðin eiginlega greinlega mjög torsótt, en svona ætla að reyna að fara í gegnum það hvernig ég líti á þetta. Kennsla, hún snýst, held ég, kannski númer 1, 2 og 3 um að mótivera nemendur, motivasjón. Láta það fá áhuga á þessu. Hérna er setningu eftir mann sem heitir Monty Robbins, hann segir I haven't trained him, I created an environment in which he's wanted to learn. Ég held að þetta sé svolítið hluta af þessu og eins og þið vitið þá hafa verið skrifað bækur mótiveringu, hvernig á að mótivera hérna á þessu og hvernig á bara að fara að því. Og við á barnaspítalunum duttum við niður á mjög góða aðferð. Mótivasjón er svakalega mikils virði, láta þau fá áhuga, helst ástríðu, við viljum sinna þessu vel. Svo við segjum krakkara, bara mjög vinsamlega upphafi kúrsins. Nú skuluð þið læra allt krakkar sem segjum ykkur að læra. Standið ykkur nú vel. Tileinkið ykkur allt sem við segjum ykkur að tileika ykkur. Gerið þið allt eins og við segjum ykkur að gera. Ekki gleyma samskiptafræðinni. Lærið þessa helvíti samskiptafræði líka af okkur. Og þá mun ykkur bara farnast vel. Og svo sýnum við svolítið að myndbandinu. Segjum þess að gerið þetta þá farnast ykkur vel. Ef ekki, þá brjótum við okkur hnésskiljarnar. Og trúið mér, þetta alveg þræl virkar. Það var eitt sem tók þetta ekki, hátíðlega. Það heitir reyndar enda Jón, en er núna kallað Nonni Halti. Af augljósum ástæðum. Og þetta er svolítið eins og við sjáum okkur, hérna er ég þá. Þetta er Ragnar Bjarnason, Árni Þórsson, dósentar og Þórður Þorgeirsson. Þannig að þetta er svona eins og við sjáum okkur svolítið. Við viljum vera þetta ókveikjandi. En þetta sem Monty Robbins sagði, þetta truflaði svolítið Sopranos-kenninguna. Þegar segir, I haven't trained him, I have created an environment which is wanted to learn. Ég landar aldrei og tókað aldrei munnin á honum. Og þá fer þessi Sopranos-kenning að vera svolítið svona á brauðfótnum, ef maður má ekki eins og lemja það tók í munnin á þeim. Og þá kemur á daginn að Monty Robbins temur hesta. Þetta er mjög frægur hestatamningamæður. Við reyndar komið til Íslands. Og hann temur hesta á allt annan hátt heldur en aðrir. Pappans var líka svona hestatamningamæður í Bandaríkjunum og þeir áttu gríðalegt land og svo fer maður út á sléttun og næsir einhverju villi hesta á, tekur það heim og temur á. Og þeir byrja að brjóta nýður hestin, það heitir breaking the horse.
lemjórnum viljan. Ef hann gerir eitthvað vitlaust þá er hann laminn og reyna að strjúka þá er hann laminn. Og síðan það er búið að brjóta hestin þá er reynt að byggja hann upp aftur. En Monty Robbins vildi ekki gera þetta, svo hann fór út og stúderaði hestana. Lá daga og nætur viku saman út af þessari sléttu og stúderaði hvernig þeir höguðu sér og hvernig þeirra svona body language var, hvernig þeir gætu komið í skil af hvað var gott og hvað var ekki gott fyrir trippun og svona viss. Svo notar hann þetta á hestan, tekur villhestin í gerði og vekur forvitni á hestin. Passa sig að vera alls ekki ógnandi við hann, svona ákveðnum hvernig hann snýsur og hvernig hann beitir sig og hvernig hann horfir og endur verið hestunum forvitin. Og þá segir einhver, já, en ef þú er svona slagur í hestina, þá bara stríkur hann. Ja, hvernig hann að gera það? Hvert hann að fara? Það er allansæðið öðrum minn og kyrraðið hinum minn. Hvert getur hann svo sem farið? If a horse can be allowed the freedom to explore before he's brought back into line, he listen and respond much better than a horse which has been beaten into submission. Og þar með fjallegina þessi Sopranos-kenning. Annars hefði ekki bara geta hætt fyrirlestur núna og farið umræðunar en þá þurfa að taka þetta svolítið lengra. Þú vil gána veltaði fyrir sig líka hvernig ætli nemendunni sjá okkur. Man lítur svona á þetta í við en þeir sem erum láta að fá svona góða bita á svona einhverja fisk eða rækju eða eitthvað svona og þeir eru voða svona mjúkir og sætir og krútlegir og svona en fá svona bestu bitana og eru svona svolítið áhugasamir um það, nánast gráðir en svo er það kannski pínlítið ógnandi svona þegar betur er að gáð og hvernig svo þeir eru við beini, það getur bara verið dálítið ógnandi sko. Þannig að það er ekki alveg víst að þetta sé alltaf svona vinalegt. Og þess að segja við sem að býta nemendun á háls eða eitthvað svo leiðist, þá getur við líka verið mjög ógnandi fyrir þá. Stundum hugsa maður þetta svona, við sjáum okkur svona, hérna eru við, kennararnir, og hérna er nemandinn. Og mér finnst þessi köttur þarna, sko, svona aukalega. Annarkvort er hann blindur, heyrnarlaus og lyktarskynslaus, eða þá hann alveg svakalega vitlaus. En kannski er þetta mynd akkur döfuð, sko. Kannski eru þetta nemarnir og við að bera svolítið óttarblanda virðingu fyrir þeim. Þegar ég var undirbúin að fyrirlestur, þá stóð ég fram fyrir því að flytja einhvern fyrirlestur afbera kennslu. Svo ég spurði nemendunum mínu, spurði 3 hópa, 2 hópa sem voru í barnalækningu okkur á 5. ári í læknadeildinni og hópa rannsóknarnema sem ég með. Ég spurði alla þessa hópa, hvað gerir góðan kennara að afburðakennara? Hvað svona eiginleikar eru það sem kom fyrst upp í hugan? Og þetta var ekki svona skipulagt eða bara svona spjall, ég bara skrifaði það sem þau sögðu. Og þau voru alveg á flug með þetta krakkarnir. Og allir þýrir hópanir, þau stukku á áhuga. Það snýðist rosalega mikið áhuga. Það voru áhuga fyrir efni, það voru áhuga fyrir nemendum, það voru áhuga á kennslu, það voru raunverulegan áhuga, það voru smítandi áhuga. Og þau töluðu svo mikið áhuga það var eiginlega orðið ástríð á þeim. Og þau hendur með sig að verðurlega bara ástríð fyrir að kenna. Þannig það var svona þessu komið lang fyrst og lang mest og þessi áhuga nefndur í öllum mismunandi kontekstum. Síðan átti hann að vera hvetjandi, spyrja, leita svara, vera kannski beint ögrandi en svona hvetja nemendur til að leysa verkefni og svo framvegis. Og síðan kom hann, þetta þarf svolítið skemmtilegt, það var einhver húmor, það var einhver svona, ef þetta er ekki skemmtilegt þá er þetta þessi bara leiðilegt og það er ekkert gaman. Þetta er eiginlega frábært kvót hjá mér. Ef það er ekki skemmtilegt, þá getur það verið leiðilegt og þá er ekki gaman. Þetta verður eiginlega gæsilega bara. Er þau örugglega að taka upp? Þegar við vorum búin að tala þetta, þá allt í einu sagði eitt svona hálf hikandi og hann þannig að þekkja efni svolítið vel. En það var alls ekki að fyrst eins þetta í hug, hann þyrfti að vera faglega góður, auðvitað kemur það strax og leiðir að sjálfur sér, þau gerir miklar faglega kröfu til kennan, sem getur svara spurningum efni og svona. En það var ekki það fyrsta sem kom upp í hug hjá þeim. Og síðan að þetta er nú læknarnir og þeir eru dálítið frábæri krakkur og gaman að vinna með auðvitað með svolítið þráhyggju og það þarf alltaf að vera svolítið vel uppsett og skýrt og góðar PowerPoint-glærur og þær eru á netinu og ég get prentað þetta út og svo framvegis. Og svo tengja við raunveruleikann og koma raunverulega dæmi og svoleiðis. Þetta var það sem var svona stóð upp úr fannst mér svolítið í þessari umræðu við alla 3 hópana. Eiginlega kennari, það er áhersamur, hvetjandi og svolítið húmor. Og síðan þessi faglega þekking. Og síðan þurfa að skipa, skynsamlega þess að vera að taka vel í spurningar og vera jákvæður. Þetta var svona þessi fyrsti kjarni út úr þessu. Já, smekklega klæddur. Ég held að þetta hafi svona kannski fallið undir þennan húmor hjá þeim líka, sko. Já, ég vona það eiginlega. Skemmtilegur tengingu, veruleikan, deila ábyrgð, involvera nema í kennslunni. Gera spennandi, já.
og gera efni spennandi og vekja upp umræður, vera metnaðarfullu, þolinmóður, skilningsríkur, einfalda dæmi, hvetja til að leysa, tilfinningaríkur, mannþekkir, yfirvegur, þolinmóður stress, ég ætla nú neymandi sem þetta, lesa bekkin vel, kunna hlusta, sterkur persónungi, sjálfstöð, þrautsett, uppbyggjandi, nú er að minnst þetta, tröstu, trygg og skapfest, úrræðagóður, þetta er svona helstu eiginleikarnir sem við eigum helst að hafa. Og svo færi ég dýpra í það, þá er þetta svona það sem þau nefndu svona þær kröfur sem þau gera á okkur. Ég reynda að sortera þetta aðeins upp og margt eins og tala snýst um áhuga og ástríðu, frekar emotional heldur rational, þetta er svona svolítið flokkað af mér, það er að segja frekar að leyfa sér svolítið húmor, leyfa svolítið að flæða með og þegar þetta ekki þá læti ég spila svona músík undir til að leggja áherslu á orð mín. Og frekar heldur en endalausar upptalningar. Þetta frekar vera svona fljótum vel. Ágætt að kunnátt og þekking og síðan koma svona ýmsir aðrir eiginleikar. Þetta emotional rational, fólk man kannski eftir þessu slagara, mind over matter, og svo annar slagar sem heart over mind, og þá, þegar nú raunvísindamenn líka, þá bara leggjum við saman tvær jöfnur og þá fáum við heart over mind over matter. Og það er einu svoleiðis sem þetta á að vera. Við höfum svolítið bögglast með það í barnalækningunum hvaða markmið setjum okkur með kursunum og við veltum fyrir okkur ef við ekki bara séast vilja vera besti kursinu í læknadeild. Og það er flott markmið. Þess að læknadeild er aðbarasteild. Ég segi það alveg fullu fetum. Læknadeild sinni nemendur sem vel og kenni þeim vel og skilar af ágætlega menntum krökkum út í þjóðfélagið. Þeir nemar frá okkur sem fara til útlanda sem flestir gera, þeir standa þessu undantekningarlaust vel. Þannig við getum alveg stolt af þessu. Dætti hvort þið mætti ekki bara langbesti kursin í læknadeild. En okkur fannst það kannski stappað við hroka. Svona markmið þau eru nánast hrokafull. Eiga var svo háleit og svo göfug að það svona stappaði við hroka. En þetta var kannski alveg þannig að við viljum vera besti kursin í barnalækningum á Norðurlöndum. Og þetta er ekkert fráleitt markmið. Við höfum alla burði til þess. Og þarna kemur til dæmis fámennið okkar að góða. Þess að við erum að kenna það byrjum 50 nemum á ári, þannig við skiptum í 4 hópa, þannig að við erum með 12-14 nema í hverjum hópi, þannig að nálægðin er mjög mikil. Við erum með kennara á barnaspítalanum, lækna, hjúkrunarfræðinga, sjúkraliða, ritara. Það er allir mjög tilbúnir að taka við nemendum, allir tilbúnir að ræða við nemendur. Þannig að andrúmsloftið þarna er mjög gott gagnvart nemum. Við höfum alla burði til að vera þetta. Þetta er eitthvað sem þarf ekki að vera að sýna fólki hér. Að rannsóknir leiða til þekkingar og þjálfunar og kennsla sem síðan leiða til árangurs. Og þetta eru þær stoðir sem eru undir árangur, rannsókn, þekking, þjálfun og kennsla. Og á spítölunum, eins og öllum sem barnaspítalum, þá er þessi árangur, það er þá einhver góð þjónusta, það er einhver lækning eða líknun eða umönnun eða eitthvað slíkt. Og það er engin tilviljun að einn af aðalstoðunum undir þessa þjónustu er kennslan. Og mín afstæði svo örugglega allar hér, að í okkar tilfelli að það eru mjög fínt að þessi krakkar sem eru í okkar, þeir læri svolítið í barnalækningum og svo farið þau hér að eitthvað, þá kunnið eitthvað í barnalækningu og það er mikilvægt. En það er ennþá mikilvægara að hafa inn á svona spítala metnaðarfulla, spurula, ákafa, fróðlegstyrsta nema sem að spyrja okkur spurninga daga langa. Sem spyrja okkur á hverju er þetta svona, hvernig á að gera núna, hvað næst, á hverju gerir þú ekki eins og þessi, hvað er öðruvísi þetta? Og maður getur ekki sagt að þetta hefur alltaf verið gert svona, þeim er bara uppálagt að taka ekki mark á því. Þannig að kannski er eitt aðal hlutverk nema í læknisfræði er einmitt að halda okkur hinum á tánum, halda okkur úr efni, þannig að við séum með nýja þekkingu og góða þjónustu til þess að það gagnist sjúklingunum okkar, kannski fyrst og fremst. Og barnaspítalum er þannig hátt að það eru 150 starfsmenn, ýmsar starfsstéttir og við lítum á alla sem kennara. Fullt af nemendum, við erum 50 læknanum á 15 ári sem við erum sett í barnalækningum, við erum með læknanum í rannsóknarnámi nokkra á ári, við erum með læknanum í valtímabili sem eru að ljúka læknanámi, við erum með nokkra erlenda læknanum og við erum með deildarinn aðslöfum og svo framvegis. Og hver er með sínu sniði eins og svartfuglseggin, engin tvö eru eins. Og námið er svolítið byggt upp með svona hinu og þessu, við erum með tölvöld af fyrirlestrum, við erum með 8 vikna kúrs og alla eftirmiddaga eru fyrirlestrar, 3-4 fyrirlestrar. Það er mjög mikið sjálfsnám
og það er töluvert mikið verklegt nám. Alla morgna eru þessi krakkar á deildum og þau eru að skoða krakka, þau eru að taka blóð, þau eru að túlka niðurstöður, þau eru að taka ákvarðanir og hjálpa til við meðferð og svo framvegis, þannig að það er töluvert mikið verklegt nám. Það er vandamálamiðað nám sem við setjum upp sem klínikur, þar að segja við setjum upp sjúkratilfelli og ræðum þau og þau þurfa að leysa tilfelli og ræða hvers vegna á að gera þessa rannsókn ekki hina og hvers vegna á að velja þessa leiðin ekki aðra og svo eru umræðuhópur og svo framvegis. Þannig að við lítum á þetta að segja svolítið eins og Forrest Gump lýstu þessu eða hafði reyndar eftir mömmu sinni. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Þannig við lítum á þetta að segja svolítið svoleiðis. Nú, þá sem sagt ýmislegt, alls konar góð geta valið sér bestu bitana. Sumir af þessum ávöxtum, maður veit svona nokkuð hvað kemur út af þessu, en svo eru einhverjir framandi ávextir, sem maður veit ekki alveg hvað og svo eru kannski einhverjir sem ekkert sérstaklega kræsilegir. Þau geta vaðið í þetta miklu móð. Verkefni eru þetta svakalega breið, eins og til þessi barnaleiningu. Sjá þetta barn hér, þetta er penni hérna, svona til viðmiðunar. Þetta er barn sem er kannski 600 grömm, 600-700 grömm eða eitthvað sliðis. Og síðan með mikinn tæknistuðning og svo getur verið unglingar úr hard rock bílskúrsbandi sem koma til okkar líka, þannig að það er mjög mikið variabildið. Við segjum þeim bara strax í upphæð þegar við komum til okkar, svona líta dagarnir ykkur út næstu 8 vikur. Ef það við hugsaði ykkur að fara í bíó eða halda upp á ammæli, jól eða páska eða eitthvað, þá er það ekki núna. Eiga barn eða gift ykkur eitthvað sliðis, gerið það á einhverjum öðrum kúrs en ekki gera það á barnakursinu. Það er nóg að gera. Þannig að dagskráin þeirra er full nánast allan sólarhringinn, byrja alltaf á morgnana á deildarfundum og hverju morgni höfum við stutt fræðslefni, 10-15 minna fræðslefni á hverju morgni sem ýmist stúdentarnir eða deildarlæknar við sérfræðingarnir sjáum um. Síðan mikil deildarvinn og hérna er að læra satt verklegt nám á hinum ýmsu deildum og síðan frá hádegi eru þessar klínikur af vandamálamiðanám og fyrirlestrar og á kvöldin, nóttunni, helgar þá lesa við allt sem við komast yfir, hugsandi nýjaskiljarnar. Við erum með nánast alla okkar fyrirlestra á heimasíðu. Við hefum ekki notað ugluna af ákveðnum ástæðum og við erum satt með nánast alla okkar fyrirlestra, hér hérlands fyrirlestrar mínir, þannig þeir eru hér eftir í hvaða kúrsum við erum, sem við sem hefum sett upp. Og síðan erum við með síðu þeirra, þar sem eru svona ýmsar upplýsingar fyrir þá, fyrirlestarskráin og svo framvegis. Og síðan flytja þeir erindi á kúrsinum, örstutt erindi lítil afmörkuð efni. Oft er þetta efni sem tengjast einhverju sjúklingi, einhverju vandamáli sem við erum að glíma, en oft er þetta bara eitthvað basic research efni. Og þau senda mér þessi fyrirlestar, 10-15 minna fyrirlestar, og þau eru gjörsamlega frábæri þessi fyrirlestar. Þeir flytja á morgunfundi fyrir alla lækna spítalans. Þetta er það sem er búið að vera í vetur, þetta sem er í fyrra, það er fleiri hennar bakvið. Og síðan hef ég flokkað þetta niður, svona hverju vori, í ýmsar undirgreinar. Þannig ef við líka lesa blóðsjúkdóm og illkennasjúkdóm í börnum, þá er hér fullt af stuttum fyrirlestum sem það tengjast í. Þessu við safnaði nokkur ár. Þetta er það sem við erum svona montnur stað þegar við svona mont okkar á kúrsinum í útlöndum. Það er þessi fyrirlestur sem er alveg frábærlega flottir hjá krökkunum. Nú, hvernig er þetta samstarf kennara og nemenda, eða samvinna, og ég setti það upp svona box, þar sem hérna er aukin kennsla og svo samvinna og það er að setja þetta upp í 4 box. Í fyrsta bóksinu það er mikil kennsla, mikil stýring. Þetta er eiginlega bara þannig að kennari segir nemendum þetta er svona, þetta er svona, þetta er svona. Og yfirleitt er þetta sem að svona byrjar þetta. Síðan verður þetta meira svona sannfærandi eða ráðleggjandi, það er að segja að kenna sig já, þetta er nú yfirleitt svona og þetta er svona. En það fyrir að koma já, en mætti vera að gæti þetta væri hugsanlegt og svo framvegis, þannig að nemandi fyrir að geta tekið meiri þátt og þroskast upp í það. Næstur er meiri þáttakandi, það er að kennari segir hvað finnst þér að gera svona og svona. Já, ég nú frekar og svo framvegis. Og svo í síðasta boxinu þá er þess að dreifing verkefna. Það er þú sem setja sem mismunandi nema, þetta getur verið nýnemar og þetta getur verið doktorsnemar og svo framvegis.
Þannig að nemar þróa sig gegnum þetta ferli. Yfirleitt svona eftir þessari leið geta farið mis hratt. Sumir eru mjög fljótir í þessu og geta farið hratt yfir. En aðrir taka lengri tíma og raunar ætti línuð að vera svolítið öðruvísi því að mann geta farið aftur í hring eftir hring þar sem þú ert komin en þegar kemur nýtt verkefni þá þarf þetta aftur að leita til kennara þess að leiðbeinanda og svo kemur nýtt verkefni þannig að menn geta farið í þessi box á mismunandi hraða. Framhald að því setti upp svona, veit ég að mætti kalla þetta eitthvað annað, ég kalla þetta kennslugraf, þannig kannski ekki sérstaklega gott nafn. Og ég hugsa mér á þessum ás sé magnið af því sem við erum að kenna. Hvað getum við tróðið miklu í þau á helst á skömmum tíma? Ef við værum í fyrirtæki þá verður þetta tappa á mikið á kókflöskum fyrir helgina, það er mjög ekki sala núna, og bara kýla áfram í því. Og hinum ástum er skemmtanagildið. Hvað er þetta gaman? Og svo er þetta að setja þetta svo að þetta hérna getur líka verið próflestur. Þegar maður les fyrir próf og lærir allan djöfulan utan að einhverja upptalningar og fyrir sér prófið og skrifa þessu upptalningar sem maður var að læra bara morgun áður eða kvöldið áður og svo fyrir maður bara að gleyma því. En ef það er hægt að tengja þetta einhverju öðru, einhverju daglega lífinu, einhverju tilfellum eða einhverju skemmtilegu, þá man maður þetta betur. Þannig að hérna er sem sagt fyrst og fremst hugsað magnjafla á stuttum tíma, hérna er fyrst og fremst hugsað skemmtanagildið, svona country club sko. Hérna er hvorugt. Mörg erum við sjálfsagt hér. En við viljum þetta vera hérna, þar sem að námið er bæði gagn og gaman. Ég veit ekki, ég sett inn hérna ganni svona hljóðdæmi, svona skýla mér á baku eitthvað svo leys, eitthvað svo strikk. Og það kannski endurspeglar svolítið að ég er barnalæknir, en þetta er til dæmis að þetta er bara allt einfalt og þarf ekki að hafa neinar áhyggjur af hvorki einunni neinu. Svo hvað þetta er frábært. It means no worries for the rest of your days. It's a problem-free philosophy. What's the matter? Okay. Ekki að segja ykkur hvað ég var lengi að gera þess að glæra því ég var alltaf að lista á lagið aftur. Það sem að skemmtanagildi er mikið en kannski ekkit endilega vera að læra mikið. Það er svona svolítið svona happy-go-lucky. Það myndi að vera þessi hérna. Þennan þekki allir, það má syngja með. Forget about your worries and your strife. Þetta bara blasir við. Ég veit ekki, hvort maður kannski bara láta þetta rúlla áfram. Ekki bara halda þess áfram. Þetta er svo að bara læra eitthvað og læra það fljótt og ekkert veginn. Að vísu verður það svolítið gaman hjá hann, það passar ekki alveg í grafið en ég nota það samt. Hann vil bara læra að vera maður í hvelli. Það getur veginn. Reach the top and had to stop, that's what bothering me. I want to be a man cop. Hann kendi mér þetta. Og svo eins og það munið í myndinu þá hrýnur öll ababorgin yfir hann. Já, gott vel. Aftur á trakk, aðeins að fjalla svolítið próf og mat á kúrsunum. Við sem krökkunum upphafi til prófs eru barnalækningar. Auðvitað er það þannig að það sem okkur finnst mikilvægast og leggjum mest áherslu á er auðvitað í fyrirlestunum og auðvitað er það stærstu þættirnir í prófun að blasi við. En hins vegar segir auðvitað prófs eru barnalækningar. Það getur í fyrirlestunum, það getur í bókunum, það getur á kúrsunum, það getur hvað sem er. En við áskilum okkur rétt að prófa úr hverju sem er í barnalækning, hvað sem verið í fyrirlestur ekki. Prófið gildir 80% og verkleg einkunn, hvernig standa sig á kúrsunum, gildir 20%. Og við böglaðum svolítið mikið með samsetningun á þessu prófi en undanfarin ár höfum við haft það þannig
að því skipt í svona 3 flokka. Það ein ritgerð sem gildir 20%, síðan eru rétt rangt spurningar, við hættum með fjölvalspurningar. Það eiginlega alveg ómögulegt þegar maður að búa til að ein þarf að vera rétt, hinar þurfa að vera rangar, samt ekki hallærislega bandvittlausar, svolítið líklegar en ekki alveg rétt, það virkaði ekki vel, þannig við notum bara rétt rangt spurningar. Og við erum með 20 rétt rangt spurningar og drögum frá fyrir rangsvara sjálfsögðu. Og eins og þið vitið þá ekkert alveg einfalt að spyrja þessar spurningar. Það óvart slæðist inn einhver neitun og svo rétt rangt, hann sagði ekki eitthvað svona, eða það slæðist inn algengt eða sjaldgæft og hvað það og svo framvegis. Það geta verið einhver svona umdeild atriði í svona spurningu, þannig að við höfum gert þetta þannig að við höfum haft spurningar 22 og fyrstu 2 röngu svörun ókeypis. Það þýðir það líka fyrir okkur að það enginn sem þrasar yfir því að þetta, hún ekki alveg rétt þessi spurning þannig að það sé ok, hún það einu sem 2. Þannig að fyrstu 2 þær viðlundur ókeypis og síðan bara dreif frá. Og síðan höfum við haft þessar stöðvar og það eru 4 stöðvar. Þannig að krakkarnir þau eru í skólastofu eins og hér og að taka ritgerð og svara rétt rangt. En 4 fara upp á hæðirnar á spítalunum, tekja á bandspítalunum og rótur á 4 stöðvar, kortur á hverju stöð og það sitja 2 kennarar og spyrja þau út úr. Og síðan færi á milli stöðva, allir fá sömu kennarar og sömu spurningarnar. Á þessu stöðvum hefur býsna frjálsar hendur hvernig við spyrjum, bara hver kennar má í raun og ráða því. Við getum sett upp case, það kemur sjúklingur sem svona og svona, hann svona gamall og þennan hita og svo framvegis, hvað heldur sé að honum og hvað heldur gera. Það hægt að snúa caseinu við og segja, ef það kemur krakki hér með heilunarbólgu, hvernig líklegt að aðdragandi væri og hvernig líklegt að sjúkrasvæðan væri og svo framvegis. Það hægt að spyrja upptalningar, hver helstu einkenni við eða hver mismunagreininga við og svo framvegis. Við eigum svona dúkku sem við getum látið að æfis að blása eða gera einhver svona viðvik. Ég sýndi myndir, hvað heldur þetta sé. Ég sýndi línur, þetta útskýri þetta og svo framvegis. Þannig að þennan hátt á 4 stöðum, þessum 2 kennarar hverju stöð, satt 8 kennarar. Þá þetta að fara mjög víða og prófa mjög mismunandi hátt og mjög víða úr efninu. Og þetta eiginlega svolítið þann kosta því að sumir krakkar eru bara góðir í öllu, það ekki mál. En svo eru krakkar sem eru góðir í munnlegu en verri í upptalningum og svo framvegis, þannig að þá reynum við svona að kofvera svolítið fyrir það. Síðan við farum til það að láta læknanum að meta kúrsinn og einstaka kennara. Og þetta gerði við fengum styrk fyrir 2 árum eitthvað úr aðstoðarmannasjóði og unnum þetta með kennslufræðinni í háskólanum, með læknanemum, með unglæknum, deildarlæknum okkar og settum upp svona spurningalista. Þetta gerum við á netinu og sendum þeim það leið sem kúrsinn að klárast. Og hérna eru bara spurningar, námið jók ákvörðun á barnalækningum, ég var ánægður með klínísk námstæki, ég lærði mikið og svo framvegis, svo bara meta þau þetta og við spyrjum þau hvort það var vel skipulagt og hvort það viðverfa mikið, hver var gæði námsins og svo framvegis. Látum við meta mismunandi deildir, þau rótar þess að setja á mismunandi deildir barnaspítalans og síðan farið þau á gömlu heilsuveldastöðina sem nú upp í allt annað staðar og greiningarstöð ríkisins og meta þetta allt saman. Og síðan byrjum að segja hvaða þættir í náminu voru til fyrirmyndar, ef einhverjir, og eitthvað sem að þú vilt benda okkur á sem betur mætti fara. Hérna hélt maður að fengi svona einu setningu eða eitt orðastángli en sumir þessar læknar eru dálítið mikla þráhyggju og þeir skrifa heilu síðurnar. Og síðan spyrjum við kennarana alveg niður á nöfn. Eftirfarandi kennari var með góðan fyrirlestur, svo bara það rétt eða það ekki rétt. Og eftirfarandi kennari var góður klínísku kennari og það rétt eða ekki rétt. Viljið nefna einhverja sem hafa staðið sér vel eða viljið nefna einhver sem þurfa að bæta sig. Þetta mjög fínt. Við erum hégumlega eins og allir aðrir og það mjög gaman þegar að nefna alls konar öfnum þá sem standa sér vel og maður getur sýnt þeim það. Það sem er flottast í þessu finnst mér að því að þau gera mikla kröfu til okkur og það er gott, þau eiga að gera það. Við bara ætlumst til þess að þau gera mikla kröfu til okkar. En þegar maður les þarna að hjúkrunarfræðingarnir á bráðamóttökunum voru frábærir eða Rósa og Sigga sem eru hjúkrunarfræðingar sem að taka á móti sjúklingum með þeim voru æðislegar. Konurnar í afgreiðslunum voru mjög almennilegar við okkur. Það meiri sem verið sagt þarna fólki sem séu ræstingar á barnaspítalunum sem að öll eru erlendubergi brotin, brosa meir en annars staðar. Elsa sjúkraliði, eitthvað svona. Þannig fólk sem er ekki tengt
læknisfræðin í sjálfu sér, en hefur það mikið sjálfstöð á því sem það er að gera og skynjar það vel þetta kennsluumhverfi að þegar kemur krakki inn sem það er hitakrampa, sem fyrir mörgum mjög ógulegt, en við svona vitum að það er það ekkert endilega, hjúkrunarfræðingur á staðnum og læknin að koma, þá hleypur sjúkurinn eins og hvar er neminn? Þetta finnst mér alveg frábært. Stundum einhver nefndir sem þurfa að bæta sig, það er vissi ekki oft, en þegar það gerist þá er mjög gott að hafa það þannig að geta tekið á því. Þá er þetta að ræða viðkomandi og þá koma einhverja skýringar og við erum að vita það að það sé fylgst með okkur svona. Þetta fáum við einhverjum svona svörum. Hér vil maður hafa sem mest blátt og gult, svona þetta sætta sig svolítið grænt en helst ekki. Þetta er satt bara, ég var ánægður, ég lærði mikið og svo framvegis. Það kemur harðlega vel út. Hérna er hvernig var kúrsinn saman til önnur námskeið og er þetta of mikil viðvist eða er þetta passlegt eða er námsálæði of mikið og eitthvað slíks. Svo koma ritgerðirnar og hvað má telja upp. Tilkvæmt það sem er til fyrirmyndar og það sem betur mætti fara. Og það sem betur mætti fara er oft samt eitthvað jákvætt, en svona eitthvað sem við vilja, eitthvað svona smá vankant sem við vilja benda á. Svona fá kennarinn einhver, ég tók nöfnin náttúrulega út, en hérna viljum maður hafa sem mest blátt og gult, má vera svolítið grænt. Hérna er alltaf óþægilega mikið grænt. Það er eitthvað ekki alveg gengið vel þarna, þá er þetta að sýna kennarinn þetta og segir þetta er nú ekki eins gott og férst síðast. Það sé, já, ég veit að það bara kemur einhver skýring á því. Nú, ef maður er að reyna að bæta svona kúrs og reyna að komast lengra með hann og taka einhverjum framförum, þá er auðvitað veltum við fyrir hvað er góður árangur. Þá sem maður spurt sig, er það ekki bara, er ekki það bara alveg gott? Ekki bara önnur kvótasjón. Er gott ekki bara alveg gott? En gott er kannski ekki nógu gott. Því gott getur dragbítur á enn betra. Það er það sem ég svo sagt í Hollandi, þetta remmandi effekt von der Vorsprung. Ef það gengur rosalega vel, þá hættir svolítið til að maður hallir sig aftur í sætinu og segir, nú er þetta bara komið. Nú er þetta bara fínt. En þá tekur maður ekki framförum og þá dregst maður fljótt aftur. Maður setja til dæmis í íþróttum. Skýrasta dæmið, bara innan við sólarhrings gamalt. Besta körfuknattslið á Íslandi tapar í gær fyrir Snæfelli. Þeir vissi að þeir voru bestir og þeir bara, já, svo ætlum við að ná eina bikari voru, við höfum það hátíður að ná eina bikari eitthvað svona, svo bara tapa þeir fyrir Snæfelli. Þetta er þetta remmandi effekt von der Vorsprung. Það var að passa á því. Það er engin hvíld í þessu. Við viljum ekki að hvíld í þessu. Við erum einhverjum fæði það sem að þetta er bara ofslega næs og þægilegt. Nú erum við að skipuleggja kennsluna og tala svo um þetta 15 ár. Þetta er ekki þannig. Þetta er eitthvað sem er stöðugt að breytast og stöðugt. Engir tveir stúdentar eins, ekki fyrir að svartfugl ekki náðan og engir tveir hópar eins. Hérna kemur mynd frá Tokyo Water Park. Welcome to the breathtaking Tokyo Water Park, where you can wash away the pressure and stress of the overcrowded city and relax with your friends in the soothing enjoyment of sun, fun and splashing. En það er ekki hvíld, og við viljum ekki hvíld. Við viljum fá stöðugt árit, við viljum að þessi íttu okkur, við viljum að þessi metnaðarfættu stúdent sem krefist mikið sá okkur. Og það verður kemst fyrst ró á þegar menn áttu sig á því að það verður aldrei rólegt. Þá fyrst maður þarf að sætta sig við það. Þetta verður ekkit rólegt, þá fyrst kemst einhver ró á hugan á henni. Þannig að þetta var það sem ég vildi sagt hafa. Takk fyrir mig. Sem að má beina til þín. Og ég get alveg svara fyrir Óskar. Það er þetta menningu sem skapar góðan anda. Já. Nefnir. Hverjir eru lykil persónurnar? Ég veit að mér að þeir sem svona gefa, sem myndi gefa, svona að skipta mest í því að skapa góðan anda, það er yfirmenn. Myndu ekki segja það? Ég bara... Veitum og Jú, það er þetta er eiginlega mjög góð pæling. Þetta er ekki eitthvað sem maður getur alveg bent á. Ef þú stendur vel, þá koma þetta hinn. En það eru oft einhver lykil aðilar í svona hópi sem að eru jákvæðir og þá hrífast með mér. Sama hátt er svakalega auðvelt að klúðra svona starfsemi. Það er ekki marga til þess, það er ekki mörg slæm innsittning til þess.
Það er bara eins og öllu vinnustöðu núna, það sem ég held að sé aðal áskorun núna, ekki bara í kennslu eða spítulunum eða háskólum, það er bara með öllum niðurskurði og vandræðum og erfiðleikum að ef að tekst að halda með starfsamt, þá er allt hægt. En leiðu það klikar, þá fyrir allt til helvítis. Þannig að þetta er mjög merkilegt, maður sér þetta líka bara í þessum stúdentahópu sem eitthvað, þeir eru mismunandi. Koma allir úr svona svipuðu, faraðir gegnum hennar klási, þeir eru öll búið með 4 ár, þeir koma til okkar, skipti 4 hópa. Það er ótrúlega mismunandi hvað þeir geta, hvernig hóparnir eru ólík. En ég get ekki annars að þess. Tinna. Þú vogar ekki að vera meira að spyrja. Ég er rosalega erfið að spyrja. Hvað það sem að veldur þig ákveða að fara út fyrir ugluna? Þetta gerist bara einu fyrir nokkuð mörgum árum. Þegar við byrjum að setja inn, þá sáum við að við myndum að setja inn mikið eftir þessu, mikið efni. Það var svona hík á tækningum og uglunum, það er mikið rými og óvíst hvort það er til, hvort við erum borgað fyrir að sjálfa göngum auka gígabæðinglis, svo þá setjum við þetta upp sjálf. Þetta er bara vist að vinna skíkans. Og það er svona ákveðna kosti, ákveðna galli, uglan er fullt af kostum, þetta er svona það er ákveðna kosti. Þetta er líka þann kost að þessi fyrirlestur sem sýnir ykkur og fyrirlestur okkar, þeir eru opnir fyrir alla. Það er engin æsing á því. Þannig að þessi krakkar eru komnir annað út á land eða út til útlandi eða búið hvað hvað sem er. Það var fyrirlestur þegar þeir eru að kíkja á hann. Eða þetta var svo gummi vinum og var með í stuttarfyrirlestur sem þetta kíkja það. Það þau ekki að fara inn á þetta hvenær sem er og hvað sem er líka kostu sín. Það var mjög skaman að sjá hvernig notið kennslukanningar. Kennslukanningar? Já, þess að ég var ábyrgðin að það sé ekki viðhengist. Að fólk er pirrað út í kannanirnar og ég veit sem þeir í hugvistadeild séu þetta engin nema kennari, ekki eins og sko beita fórsinn sem þetta mjög slíkur. Það var alveg það. Ég var að velta við með það tvennt. Eru próf nauðsynlegt? Er það alveg krúsjál hluti af ykkar nálgun í sambandi við kennslu? Það er mjög skemmtileg diskur það síðast, við bara bjóða þeim ykkur. Og sko, á vissan hátt get ég alveg tekið það að próf sérstaklega komið þetta langt í námi. Þau séu ekki nauðsynlegt, þessi krakkar eru þroskaðir og þau bera rosalega ábyrgð á sínu námi og þau myndu leggja mjög það sem þú var próf að vissu leyti truflandi. Vegna þess að þetta er svona kúltúr í læknadeild eins og sé bara í háskólanum. Það er svakalega mikið lært undir próf. Það er kannski ekki endur að besti lærnum, þannig að ég verði að fá þess að betur það. En hvernig er hægt að nálgast þessa þekkingu þá ef það er prófum ekki, einhver leið? Sko, við notum þetta verklega mat og svona, sem að gefur okkur býsna góða mynd, við gefum einhvern veginn þau flytja fyrirlestra og þau sjá svona vandamálanir að fundi líka og þau eru að funda að þau gefum einhvern veginn þetta allt saman. Það er þess töluður samsvörun milli verkleikunar og lokaeikunar. Ég myndi ekki treysta með þess að vera með einhver svoleiðis mat og gefa í tölustu, en ég geti gefið náðið að falli. Fellur, sko, mun ég hef kennt eða það hefur nánast ekki fallið. Fólk er nefnt í kannski vandræðum út af veikindum eða fráföllum eða einhverju slíkum, en við hefum ekki nefnt í neinu svona einhverju bossum. Þannig að það var alltaf spennandi byrjun að hafa eitt ár próflaust. Má ég tekja aðeins eftir, maður ekki jú sko að þið vorum að fara kúltúrin. Hvað gerir þið ef þið lest þetta í erfðum nefnum? Af því þeir geta alltaf við rosalega mikið áhuga á hópi. Já. Sko, þetta gerist einstaka sinn og oft eru nefnendur sem að annarkvæmt eiga í erfiðleikum sjálfir eða eru erfiðir hópnum. Kemur það í ljós ekki fyrir þegar þeir komur svona ofan í námi. Kannski 15 vegna þess að nálægin er svo mikið. Við erum þarna með kannski 12 manna hóp meðan að margir aðrir kenna mikið fleiri. Við höfum lent í því að nefnendur sem hafa verið í erfiðleikum sjálfur sig og læknadeild bjóð til svona vinnu verklagsreglu fyrir það. 30 manna hópur tók að sig svona og reyndi að vinna. Þegar einhvern er erfið í hópnum
þegar það er alveg augljóst að einhver pirrar hina í hópnum. Það er hrikalega erfitt við að eiga. Og að gera svona í kennslunni sjálfri. Þá er ágætt að vera einhver truflun í kennslu. Það er ágætt að, finnst mér svo, bara trikk sem að læra einhvern veginn, að veita þessari truflun svona athygli og svo getur haldið áfram, þá er auðvitað að áframist að blokkana út. Þetta er bara svo flugulhljóði eða götuhljóði, við heyrum það ekki lengur þegar við læra. En svo fyrir einhverju nemendur sem eru erfiðir hínum nemendum, það er mjög flókið. Þetta eru 25, 6, 8 ára fólk. Það þú bara með mér. Og afsaka röttin, já, hún var svo karlfæleik. En já, það er ekki mjög kannanum, kennslukannanunar. Hvernig svörun eru þið að fara í þessu? Það er náttúrulega helsta vandamáli. 80–100%. Kennslukunnan háskólans, ástæðin notum hún passar ekki að við svona kúrsins okkar. Það sem við 15 fyrirlesara og marga síðan með 20 klíniska kennara og svona framins. Þannig að við verðum að geta svona, við byggjum svo. Og við segjum eitthvað frá því, að við segjum eitthvað, ef það er eitthvað sem vilja hæfa, gerið það. Það hvetur mann áfram fyrir næstu. Erum sem starfbæði, við gerum það, við erum brugðstík. Og ég held að þau finna það þetta notað. Þannig að sendum eins út, stundum sendum við frímæli. Þannig að þetta settir við til þeirri upplýstafínu, á sem að gleyma þessu. En við fáum svona yfirleitt allan, kannski þetta sem að þannig að síðan þau hefur gert það, til dæmis þetta eru litlir hópar, þá er ég einu svo eini sem að get séð hóparna sem slíka, en ég er eitthvað sérstaklega ákváð þeim. En þetta er þá væri mögulegt að þetta gæti undir hverja svara hverju. Bara þetta er svona texti, hvort það er kallið að konu og eitthvað svona. En svo tökum við saman bara árið. Þá bjögum við bara litla skýrslu. Ég dreifði henni ekki. Ég sýndi hann á fundi með kennurum, bara með svona sem gerði henni. Svo ég bjóði til 3 eintökendur sem brentaði út og sendi deildarmánsut 1 og kennstjóra 1 og á 1 sjálfur. Það lá frammi svolítið tíma bara þar sem fólk kom og skoða það. Svo leyniherbyggju svona þingi. Ég vil ekki að þessi ljósita, það kannski þá bara að sjá hvað annan og svona. Og svo hefur notað, ef einhver er ekki að fá góða einhvern, það er enginn sem ekki ekki okkur, það er ekki að segja þetta. Þú fyrst slakar einhvern veginn fyrra eða eitthvað svona. Þá ekki með þess að ég finn miklu betur í klínisku kennslum heldur í fyrirlestum. Það er svo bara gott og það bara færði mér í klíniska kennslum, það bara gengur fínt. Eða það segir hérna á þess að bara hýttist hann á að ég var mjög illa eitthvað svona, þá fattar alltaf leið, en hann veit þá það er verið að Þetta er alveg skemmtilegt. Svo áleitna kenning hefur verið sett fram að aðalmarkmiðið í kennslu í kennslulæknum sé að útskrifa fólk sem getur búið sjálft ábyrgð á ævilangur í símentum. Það er allt hörfandi feili sem er að kenna þeim á hverjum tíma og við erum verið í þekkingarsprengingu og svo að þessu gamla þarf að sagt að vera með og hvernig við höndlum þetta. Og aðalatriðið sé að þetta að gera fólk og undirbúa fólk undir þessa framtíð og tryggja það að geti höndlað. Og það er alveg ljóst að ykkur tekst óvenjulega vel að virkja nefndum og þegar við lagt ekki mjög fram með það og það er kannski almikilvægast sem í árangri ykkar greina. En hefur við þess fyrir þér hvað það er í kennslunni og hvað það er í nálguninni eða þetta verkefni sem geti helst svona uppfyllt styrkt saður sem ég held að við getum að fallist á að sé mjög mikið. Þetta er algjörlega harðrétt. Þess vegna segja að þekkingi læknisfræði helmingunartími séu að fá ár 5 ár 7 ár. Við erum mjög ungir. Við lærum læknisfræði einhvern tímann og anatóminn er svona svipuð og var, ekki best mikið. Og heldur gildi sín. Heldur gildi sín. En hitt að þeir lyfjum sem hún nota og svo fram sem er rannsóknar aðferð sem hún beita, það er allt gjörbreytt. Þannig að þetta er algjörð grundvallaratriði að ná því að fá brennandi áhuga á því að ná sér nýja þekkingu. Þannig háttað í Norður Kanada að það er svipað eins og Íslandi að
það sífreyri eitthvað, freyri jörð, verður þetta ásins sól, þá bráðum restur öllum og drullu svæði, skýrst á Íslandi upp á hálfleikinu. Og menn keyra einhverja slóða á einhverjum trukkum, þá myndar svo djúp hjólför í drulluna og svo þornar þetta meira og allt grjóthart og hjólförin niður það. Og svo kemur næsti bíll og hann kemst ekki upp úr þessum hjólförum þegar þessi jeppi var að fara 70 km á hann og beygði til hægri og þá setur skilti sem ég varist hjólförin. Þetta kannski svolítið trygg sem þetta verður til kænstunni sko, varist hjólförin. Það svolítið þegar maður reyna að, eins og maður kenna sama félagsnum aftur og aftur, efnislega. Og maður verður reyna að gera eitthvað til þess að komast upp á hjólförin. Og stundum að vera líka tíma sem kemur stundum fyrir. Þá kannski síðust út að bara breyta með röðin á glærunum eitthvað. Þannig að þegar maður farið inn á þessu kjöld, sko, ég átti ekki að breyta röðin, þetta miklu verða að búa sér til eitthvað smá spennu. En ég held að hvernig þetta gengur á barnaskýrnum, þetta er einhver kúltúr. Þetta er ekki bara hvernig ég kenni eitthvað slúðis, þetta er einhver kúltúr sem skapast þarna. Og í okkur er þetta þannig að þegar við skiptum á milli okkar klínikum og slúðis, umræðu fundum og slúðis, þá er þetta einu að kenna þessu kemur fyrir, ég fikk bara eina, hann fikk tvær, stóðið ykkur eitthvað, hvað, maður sem fyrirgefist það bara, það heitist það, getur fengið tværna, eitthvað svona, menn bara vilja að vera með þessu. Þannig að þetta er einhver svona kúltúr sem skapast. En þetta með það að vilja læra, vilja nást, ég held að það gerist kannski einna helst við að þau læri það strax hjá okkur, að vera prestur með einhverju vandamáli. Hvað er að gera? Hvað næst? Og reyna að ná sér í þekkingu eða prosentæðinni að lesa eða ræða eða spyrja, sitja fyrir og komast að lausn. Það er svo ótrúlega langkomast gaman. Komast að lausn sátt, ekki bara fá hana. Ég held að þetta er að gera þingum þannig. Má ég skjóta hans inn í sem allir þessi Gunnþór segja að tókist ekki nefndir að þið viltu hafa spyrula nefndur. Og það ekki líka svolítið lykillinn að hvetja nefndur til þess að spyrja og þá erum við þess að spyrja á móti í hvers konar ástandi eru nefndurinn sem koma til ykkar eru þeir frjálsir geta þess spurst því að þetta er það sem ég kynntist í minnum á í Bandaríkjunum að það var einkenni samfélagandanina það er spurningóðar spurning Íslands samfélag þannig byggt að það hveti fólk til þess að spyrja spurningar í ljósi reisuna. Það tekur smá tíma að ná þessu hjá nefndir. Og spyr hvað finnst ykkur merki barnsbyrjumans? Svo er óþægni. Ég beiti innan 10 sekúndur. Það eru minni 10 sekúndur sem þeim og það er bara betur. Og það er mjög óverulega mælingu að kenna þessi spyrjafnir að býði meira en 20 sekundur. Ef maður gerir það nokkuð skipti sem í tímanum og segir bara ég bara ekki komið með einhverja til það er engin eitthvað, komið með einhverja til þá læra þetta, þá er fljótt átt að sá og þetta eru eldlári krakkar bara almennt þá verður þetta mjög fljótt mjög skemmt en maður þarf að hafa svona svolítið gött sér að fyrstu 2 skipti sem spyrja bara býða þá kemur það var líka svolítið skemmtileg umræðin síðast því að við þurfum sett allar okkur fyrir eða næstu allar okkur fyrir þess að við bara menn ráða því hvort þið setja á netið ekki ég setja hans allar með fyrir þess að ég tek út auðvitað svona sjúklingamyndir og hver krakkana til þess ekki oft sem ég gerir hvetur þess að kíkja á fyrirlestur til þess að ekki sem bara 5 minútur, 3 mínútur bara sjá leiðjátt af fyrirlestur þannig að það gerir fyrirlestur auðvitað það fyrst við byrjum þá erum við að spyrja mætir það nokkur við erum ekki bara heima og það er styrknæsið það er 100% mætir nokkur með fyrirlestur það er kannski vegna þess að í svo litlum hópu í 12 manna hópu þá er auðvitað þessi diskus það sé að það challenge er að við hitta þetta og svo framvegis diskutum það er svo rætt með síðast líka sem er mjög svona gaman að þetta það er það á bara taka upp fyrirlestur þannig fyrirlesturinn mínir og flytið til kennir 4 grúpur kennir saman fyrirlestur 4 sem og það er svo sem ekki alveg efnislega er eins glærun er svipað ekki stór mununa án ekki bara að taka upp og setja nýtt svona minnir í verkræði og hann tók á að kúrsa á YouTube það var einhverju kennari á MIT saman bók saman garðarsýtum hann bara til fyrirlestur
og ána þess að gera þetta. Og það er svona gaman að ef að þetta er hægt, þá þýðir þetta fyrirlesturinn minn sem slíkur er ekki að skilja mjög sérstöku. Ef það er ekki sérstök interaktion þar sem nemendur geta að spyrja eða svona diskutera sín á milli eða eitthvað slíkt, þá er það ekki að skilja náðu mjög. Þá getur verið sko fróðlegt að hafa svona bara nemendur og setja svona bara diskutera, þá verða nemendur þetta að hafa undirbúið. Það er eitthvað sem vandi held ég ekki í háskólanum og kannski pínlítið sem stöðum og gerðum vel í. Mikið af okkur kennslu er svona framhaldar menntaskóla. Við bara komum með okkar klæður, svo rjúlum við til fyrirlesturum og svo kemur næsti. En svona akademísk umræða eða krefjandi diskussjónum einhver svona erfið mál, hún er ekki nú mikil í því. Kannski þarf maður að svona leita betur eftir því. Það er svo gaman þegar textu, það er svo gaman þegar textu. Það verður þess að nefna sem við erum metnaðir og klára út af að challenge með einhverju svona verkefni og segja að ræðum þetta eftir átið, að ræðum þetta á morgun og þú skal segja okkur á þessu að það er bara undantekna í lausn að koma frábæri. Þakka kærlega fyrir lesturinn. Ég ætla bara að minnast á í byrjun að mér þótti óþarfar óþarft hik á þér í byrjun að þetta væri kannski einhvert efni sem að þú værir að presentera sem að einhverjum fræðingum þætti eða það væri brástæði fyrir því að bera kviðbúa fyrir því. Þetta var afskaplega flott og mér finnst þetta að bera vitni alveg framúrskarandi system. Þannig að mér langaði bara að láta vita því að hógværðin þín í byrjun var óþarfi eða kannski einhver stíl en hún allavega átti ekki, eða hún þurfti ekki að vera þarna. En þess að kærar þakkir, þetta lýsir alveg frábæru kerfi og frábæri kennslu. Mér langaði aðeins að spyrja því þetta er mjög föstum skorðum og ég held að margir í háskólanum getur mikið af ykkur lært það hvernig á að gera hluti og hvað er hægt að gera. En þið búið við þá góðu stöðu að þetta er í dálítið þéttum skorðum og þið þurfum eiginlega að búa ykkur til provokasjónir til að vera á tánum og mér langar aðeins að spyrja þig systemið. Þið skiptið í 4 hópa, ég einhvern veginn tók ekki alveg nógu vel eftir og þið farið með fyrirlestarna 4 sinnum, þannig að þið eru aldrei með 50 manna hópin, er það rétt hjá mér? Já. Þannig að þegar þú talar fyrirlestur þá með 12 og hálfa. Já. Takk fyrir þetta uppgafinu sko, þetta er engin uppgerði, ég var með, kannski ekki með kvíðin en ég veit bara hér sittur fólk sem að pæla í kennslumálum og takk fyrir það. En það er rétt, þetta er mismunandi eftir árum í læknindinni. Og þegar krakkarnir búin á 15 og koma á barnadeild, kvennadeild, geðdeild og taugasjúkdómadeild á svona auksjúkdóma og þá getum við ekki tekið 50 nema inn á barnastíðan. Þá var þetta uppræð þannig, eða það verið ýmsar útgáfur þessu, tíma þá var það þannig að fyrirlesturinn var komið fyrir kannski haustinn og bara renti gegn fyrirlesturinn frá 8 til 5 og síðan komum krakkarnir á kúrsinn og rótuðu gegn. Það var einhverju skemmtilega fyrir nemana að vera í fyrirlestur barnarækjum leið og þeir eru á barnadeildinni. Þá ekki fyrirlestur september og komum svo mars barnadeildina. Þá var þetta ákveðið að integrera að taka fyrirlesturna inn og vera bara með það fyrir hópum. Þetta er auðvitað þýðir ekki öðrugt að maður endur til þess að sögum brandir og sögum stöðum og svona sko. En þá maður bara heyrir saman er ég virkilega að segja þessa sögum eina ferðina skilur þið. En á hinbóginn að þá er sannlega þess að þýleiti til mjög skemmtilega að þetta er svo nálægt krökkum, þetta er bara eins og hópur hérna og það geta allir verið að segja og spyrja og koma með andrúrsendur og svo nærmast og andrúrsendur verður einhvern veginn svona skemmtileg og þetta er með prófokasjónar sem er bísið til með breytingur og svo náttúrulega fáum við endalösa prófokasjónir með sjúklingunum auðvitað gerir þetta grein fyrir það sem gerir grein fyrir að barnalækningar geta verið erfiðasta starf í heimi. Hugsaðu frá því, flest gerir sér nefnir þetta, það er skemmtilegast að starfa í heimi. Hvar annars það er eftir með eitthvað viðfangsefni og krakki kannski með vor og lúnabólg og hósta og kvef og veikur en hann er svo glaður þannig að hann skjöða tyggjóðs. En það er endalega svona prófokasjónar þar sem maður getur sko tekið hvað við gera núna, hvernig við bregðast á þessu. Það er eitt sem er mjög mikilvægt í þessu,
þessari klínísku kennslu og allir í kennslu var svo fljótur að gleyma þegar, eins og við talaðum, ég er mjög ungur, mjög stutt sem ég er leiði þannig ég maður þetta mjög vel en maður sest niður með einhverju nema kannski á vakt og maður fer manum gegnum eitthvað sem manni finnst mjög einfalt, mjög banalt, þau að gera okkar í degi og þau eru svakalega þakklæti þau hefur ekki átt að sá þessu það er alls mjög sem er komin inn í gjörselni rútinu okkar sem eru þetta ekkert rútinu eins og krakkur sem eru að stíga sér í fyrstu skrif og maður gleymir því þessa diskusjón geta að vera svakalega Mér þakkaði þér skemmtilegt verið. Ég er svona velti stundum fyrir mér hlutverki fyrirlestra. Hvað þurfum við mikið magna fyrirlestra myndast í þessu námi, sérstaklega þegar við erum farin að tala klíníska námi. Af hverju erum við með það? Er það til að tryggja yfirferðið yfir okkar efni eða er það að hefð eða vegna þess að ég held, þú veist, maður stímulerar rosalega mikið í gegnum problemorientun eða einhverja slíka nálgun, vandamáli sem maður er að eiga við. Hver er ástæðan fyrir að við erum með þessu? Ég hugsa það sem réttin, en þetta er svona ákveðin sko hræðsla hjá manni, þú ekki að sleppa ykkur sem það finnst svo mikilvægt. Þetta verður að koma fram, verður að fyrirlestra þetta, verður að fyrirlestra þetta. Ég hugsa þessi hluta þessu, þau geta náðsins að ekki með alls það. Hluta til að eiga fyrirlestra kannski fyrst og náttúrulega að vera til þess að einfalda efni eða skýra efni eða þess á einhvern veginn í minni. En maður getur gleymt sér einhver tónur vitt. Eitt dæmi sem ég held að Kristján Ellefsson har sagt, það var fyrirlesari útlöfum sem láta fyrirlestra. Og í miðju fyrirlestra tók hann vasklasið og hellti í lauskur. Og svo held hann áfram. Og svo sagði hann, það er svo sorglegt við þennan fyrirlestur sem að vinni 3 vikur að búa til. að eftir mánuð þá er það eina sem er munum sem fyrir þetta í hellu vatna. Og þess að við til í þessu. En ég held að félagsmenn hafi kannski til að hafa sko, þetta hlutverk að koma upplýsingum á framfæri. Það er kannski frekar lítið. Þetta hlutverk að skýra efnið eða taka þátt í umræðu svo að það festist betur, það er mikilvægt. Og það er mikilvægt að sá sem flytur fyrirlesturinn, hann verður að kunna skilja þegar ég flytt fyrirlesturinn lungnabólgur og börnum við eitthvað slags. Það verður svo þekking að vera góður á barnaspil. Það er kannski hluti af þessu líka. Ég er alveg samanlega að við gætum fyrir meirita vandamálum við að það er vísu í Hollandi, þar eru nokkra háskólar og einn sem er í Maastricht, hann var nokkuð frægur fyrir það að vera með mjög mikið vandamálum við það og mjög mikið integrerað nám, eins og hefur verið sér. Og það gekk vel og var mjög góða dóma, en niðurstaðan af þeim nemendur sem lærið þeim skóla, að þeir fóru langflestir í heimilislækningar og svona almennþjóð, þeir fóru mjög lítið í sérgreinar. Þannig að það er svolítið skipt líka á háskólum sem það er svona heimil. En við erum með, sko, ég held að loði læknadeild og annar háskóla líklega, við erum allt og mikið af þessum fyrirlestum, svona framvinning og vendarskóli, það sé alveg eins. Og síðan við sjálfum sig, það getur einhvern fyrirlest, sjá bara eins og núna, ég tala og bara óstöðandi og klukkan að koma. En maður er með til þess að mér finnst sakar áhugaður, ofslega interessant og ég er bara kvitt blóðkóðni eða hvað veit ég, og svo er mér fyrirlestur í bæðina líka og ég set nokkar glæðir inn og hann vex. Og svo verður við að tala losa, kannski ekki að klára þetta litið tíma. Og þá kannski tekjum til og styrta. Við höfum bara að taka þetta svo skemmt, þetta og svona, eitthvað svona. Og allt er bara að styrta fyrirlestum helming og hann er miklu betri. Það var allir upplegað þetta. Þetta heldur sér áfram, sko síðan upp í framhaldsnámi og þegar við komum lengra í Þetta er svolítið þessari, eftir þessu boxi settur til þessu 4, að við erum svolítið mikið í þessu. Við erum ekki mjög mikið hérna. Það sem að nemendur eru meira svona að taka ábyrgð á þessu og getur fyrir. Ég held að þessi komin langt. Ein spurning enn. Má ég segja bara í næsta, bara hendur kærlega að koma, það er mjög gaman að finna fyrirlestum, mjög gaman að þessu umræðu. Takk fyrir.